Добрый вечер, Осетия. Дезар хорз Ирыстон. Комкоммӕ эфиры налӕвӕрд Дезар хорз Ирыстон. Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у город Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гено Каджаев. Дезар хорз, Гено. Везер хорз, Тамерлан, везер хорз, не мбӕстӕгтӕ. Гено, президент куы фӕзыдта, ӕмӕ дын куы загъта, ахӕм хӕстыл хъуамӕ сӕвӕрут, цӕмӕй горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг уай, уӕд цы банкъардтай дӕхицӕй? Тамерлан, растӕнӕй куы зӕгъон, уӕд мама президентӕн дӕр кӕдӕмдӕр кодта. Уымӕн адджынӕн чондӕр уыдаид уыцы бынаты. Зӕгъгӕ, нӕ кӕнджынӕн тӕккӕ уымӕн это как бы уже в прошлом. Фӕлӕ йӕ мӕхицӕн равзӕрстон ӕз именно мэры куыст. Уымӕн администрацийы горӕты бирӕ куысти. Ӕз ам схъомыл дӕн, ам фӕсырдтӕн ӕмӕ йын йӕ зындзинӕдтӕ, йӕ цы хъӕуы аразын, уыдӕттӕ зонын, как говорится. Ӕмӕ мӕ фӕнды исты саразон мӕ горӕтӕн, мӕ Ирыстонӕн. Вот. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг президентӕн, кӕй мыл баууӕндыди ахӕм серьезный бынатмӕ мӕ кӕй рарвыста кусынмӕ. Президент дӕ куы снысан кодта, куы рбакодта город администрацийы уӕд загъта ахӕм ныхӕстӕ. Цхинвал – это сердце Южной Осетии. И мы должны делать все возможное для процветания нашего города. Впереди нас ждет плодотворная работа во всех направлениях. Это касается и благоустройства улиц, и комплексное социально-экономическое развитие города, а также улучшение взаимоотношений между администрацией и предприятиями и учреждениями. Со своей стороны я всегда открыт к диалогу и готов оказать необходимую помощь. Да. Так и было. Офтӕвӕди мӕ фӕнды бафӕрсын, мӕнӕ абони юг, шибой дӕ бон саразын, мӕ дӕ фӕндыди саразын, мӕ дӕ шы нӕ рауади. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ерын кусын уже авд мӕй ацы бынаты администрацийы. Раст дын ӕй куы зӕгъон, сегасӕй зындӕр направление мӕнӕн у жилищный проблема. Вот. Афтӕ зӕгъон, мӕ хӕдзӕрттӕ байуӕрстам ӕмӕ сӕ радтам. Гыццыл нын фӕдаргъ сты уыцы хабӕрттӕ, уымӕн мӕ бирӕ кусинаг ис. Хъуамӕ мах базонӕм адӕмы очереды чи, уыдонӕн сӕ мӕгуырдзинад равзарӕм ӕй, ранкъарӕм ӕй. Мӕгуыр лӕг у, ӕви йын ис кӕмдӕр ноджы хӕдзӕрттӕ кӕмдӕр. Башыдта кусынмӕ уӕддӕр уыцы проблемӕ уыди жилищный комиссияйы уӕнгтимӕ дӕр. Сӕмӕ фӕндыдис, что объективон куыст хъуамӕ кӕной иуылдӕр ӕмӕ рӕгъмӕ рахӕссой ахӕм адӕмы, мӕнӕстӕ кӕд хӕдзӕрттӕй зынзинад чи взары, нӕ хӕдзар чи у ахӕмтӕ, бантысти дын уыцы хабар саразын? Ну, в любом случае, ерынтӕккӕ мах ууыл тынг архайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг цӕуы, чидӕртӕ хӕдзӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ сӕ фӕлтау талджы ахӕм адӕм бахауы, кӕдонӕн уже хӕдзӕрттӕ ис, кӕмӕдӕр гӕнӕн ентӕккӕ худӕгдӕр кӕсы, худӕг кӕсы, уымӕн мӕ сӕгдӕр ахӕм адӕм нӕм хауынц, очередты сӕуынц, кӕдонмӕ, кӕдонӕн хӕдзӕрттӕ ис, ӕмӕ ничел нӕ тыхсынц. Вот. Мӕ махмӕ та нӕ мӕгуыр адӕм сӕуынц мӕ уынгты рахау-бахау кӕнынц, как говорится, снимают квартиры, не хӕссынц. Вот. Мӕ уыцы программӕтӕ жилищный ӕусы адӕмӕн сты, ведтӕмӕ кӕм ма федта, терын нӕхсӕ хӕдзӕрттӕ никуы дӕттынц Тамерлан, дӕхуыдтӕг ӕй зоныс. Никуы, уырысы дӕр фӕсырдтӕн, уым дӕр расубос кӕнын байдау, лӕг фенын байдау. Ӕз никуы уынын ахӕм бӕстӕ, мах йеддӕмӕ, кӕм нӕхсӕ кӕм дӕттынц хӕдзӕрттӕ. Вырос, как бы Россия пошла нам на уступки, дает нам возможность строиться по инвестпрограмме. Ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ аразынчынӕн хӕдзӕрттӕ. Мӕ махӕн та нӕ хӕс у мӕ сӕ ӕвзарӕм, кӕм ӕмбӕлӕм мӕ кӕмӕн не мбӕлы, уый. Уымӕн мӕ махӕн тӕрбосӕвынч. Мӕ зонын хӕзордӕрӕн и, тӕхсгӕ дӕр ничел кӕны, машинӕтӕй дӕр алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ йын нӕй совесть, как говорится, нӕ йын усы не мбары. Мӕ нӕй гӕнӕн мӕгуыр лӕггӕ хӕзор исыс. Вот. Мӕ уыцы мӕгуыр адӕмтӕ уынгтӕ, ани бирӕ хатт мӕм ӕрбацӕуынц фонджы хсӕз сывӕллон сын и, ӕмӕ сӕ тӕригъӕдӕй зӕрдӕ скъуыдтӕ кӕнын байдайы. Рынчын сывӕллӕттӕ дӕр джи бирӕ адӕм. Вот. Мӕнӕн тынг проблемӕтӕ и в этом плане. О, фӕлӕ мах раст фӕндагыл лӕууӕм ерынтӕккӕ, ӕвзарӕм сӕ, куыддӕр Зӕджыхъӕумӕ нӕхуыдтӕг дӕр рвитӕм, сведенитӕ нын кӕсӕйдӕр куыддӕрты исӕм. Вот. Сӕхи дӕр сын ӕрвитӕм, хӕдзӕрттӕ очереды чи лӕууы, чтобы они взяли там справки, уымӕ сын ничи фалийӕ, мӕ цӕмӕй рӕсинад уа, ӕмӕ сын сӕ хӕдзӕрттӕ байуарӕм, кӕд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ шы хӕдзӕрттӕ хъуамӕ байуӕрстаиккат ног азы размӕ. Уыдон уӕрст ӕрцыдысты? Уӕрст не рцыдысты, гыццыл сыл фӕхӕцыдысты, цӕмӕй таджы ма бахойохӕм адӕм, кӕд уын ничиуал тыхсынц, кӕд уын хӕдзӕрттӕ ис. Мӕ ерынтӕккӕ къамис кусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы хъуыды къамис хсаисджытӕ сты как больше дӕр афтӕ, фӕлӕ йын афтӕ нӕу. Во всяком случае, я не заметил ничего такого, что мӕн ахӕм криминальный чидӕртӕ цӕуы. Тынг тыхсынц, тынг кусынц. Ивындзинӕдты ссыди къамисы дӕр, иу фондз лӕджы фӕивтам. Естественно, это немного, но и достаточно костяк нормальных ребят. Кусынц мӕ результат будет, естественно. Перерегистрацияма хъауджыни очереды чи лӕууы, уыдон? Уыдон нӕ, именно очереды чи, уыдон фӕстӕдӕр, фӕлӕ мӕнӕ уже на выдаче чисто. Уыдоны нал хъауджыни. Мы их сами. Фӕлӕ уыдон куы райсой, уӕд ма та фӕстӕ перерегистрация уджени. Ой, ой, обязательно. Уӕлдӕр цӕуы, кӕнӕ цӕуы. Ой, обязательно. Ма иу шос рӕстӕг бахъауджени уыцы перерегистрация. Ну, я думаю, через полгода сӕрды нӕуӕгӕй регистрация скӕнджысты, перерегистрация мы объявим, кӕд хъӕуы ӕрбацӕуын, куыд хъӕуы гӕххӕтты сӕмӕ, чтобы, ну, мӕ ма проблемӕтӕ ма уа, уый тыххӕй адӕмӕн фенчондӕр уа сӕ гӕххӕттӕ. Уыди ахӕм шоутӕ уыди, мӕ хӕдзары куы сарӕзтой, уӕд бабатыдтой дуӕрттӕ, бахызтысты, самозахват кӕс фӕхонис афтӕ. Уыцы хъуыддагыл ерын куыд кусут сымах? Ис ахӕмтӕ, кӕд уымӕ сӕрын ахӕм хӕдзӕрттӕ? Ис, Тамерлан, ерынтӕккӕ ис ахӕм адӕм, ӕвӕццӕн иу хӕдзармӕ тындысты, самозахват кӕй хонынчӕуи. Я думаю, мы их сейчас, всех этих людей, которые самовольно зашли, самозахват чи сарӕзта, уыдоны судтӕм радтам ерын. Вот, позиция такая, судтар ерын, я думаю, что айразмӕ, ну, в любом случае, ӕмбарӕм, что они незаконно захватили эти квартиры. Мы их через суд будем всех до единого отселять. То есть макӕй уӕд ныфс мӕ уым баззайдзӕни. Чидӕртӕ мӕм уже ӕрбацыдысты мӕ дзурынц, ома мах очереды лӕууӕм, мӕнӕ ныууадзут. Нӕ. То это дело даже не принципа, фӕлӕ хъуамӕ рахизай уырдыгӕй, а там дальше, если тебе дадут, то мы распределим уже туда. То есть туда, куда... Кӕм сорттӕ, туда бакӕн. Хо. То есть даже не там законмӕ гӕсгӕ. Хо. Бирӕтӕ же батыдтой мӕ, кӕд очереды лӕууӕддӕр допустим, иу комнаты мбӕлы мӕ батыдта ӕртӕ комнатмӕ. Вот недавно был случай, женщина с детьми зашла. Естественно, этих людей мы будем выселять, и даже, я еще раз говорю, макӕй бар, что адӕймаг дӕр баззайдзӕни. То есть приставы придут, и будем их выдворять оттуда. Инвестпрограмма гӕсгӕ ма хӕдзӕрттӕ цӕттӕ кӕныс мӕнӕ ацы ног азы дӕттынмӕ хӕдзӕрттӕ? Значит, дӕлӕ текстилы район кӕй хонынц Остинский уынгы кӕронӕй, уым нын ерынтӕккӕ дыууӕ хӕдзар райстам, 75-квартирные дыууӕ хӕдзар, то есть у нас 150 квартир там готовые. Ерын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы 75 квартирамӕ, кӕд уын дӕр уже ӕрдӕг нӕ, фӕлӕ уже мӕнӕ к концу года уже just этот мӕ ма байдауджыстӕм напротив Леуахимӕ ввахсдӕр, то есть через дорогу иу хӕдзар дӕр ма аратджыстӕм 75-квартирный. Вот. Уыцы районы. Нӕуи та ма как раз я позавчера был собрание сарӕзтон, деттӕ исакон аптека кӕми. Замирай магазин кӕй хонынц фосмӕ, уирӕгты кварталгонд куы уыди. Те дӕр аптека ис, хӕви мӕ мидӕггаг хӕдзар. Я как раз завтра их собираю в 2 часа. Кӕд мӕ хъусынч, уӕд вӕччӕн, ну, зонгӕ дӕр ӕй кӕнынч. В 2 часа они у меня в администрации будут, и мы им представим и проекты, и все. Министр строительства тоже будет там же. И мы будем обсуждать. У нас проблема с их отселением. Там временное отселение. Временное отселение, да. Нам надо срочно в течение месяца какие-то найти для них возможность куда-то их отселить. Вот. Будет то ли это будет вторичка, то ли, я не знаю, какие-то возможности. Естественно, гостиница Алом ничиком, ну, на скажем так. Да, и там где-то 1,5 года фактически надо будет это самое. Очень там много проблем, потому что там понаделали гаражи, магазины, во дворе собственные какие-то дома понастроили, гаражуды, незаконные какие-то эти. Будем, ну, мы сейчас разбираемся с этим всем. Вот. Хотя времени мало, подрядчик хочет уже войти и начать работать. Мы должны... То есть там для города тоже. Там где-то, чтобы не соврать, где-то у них 50 жильцов, 50 семей, которые мы должны выдать. На Джудене где-то до 75 тоже квартир. То есть у Дженджи фонџмесеш квартира город тендер. Ю проблема ваем бой до времени расселеникова и ва дохам шокта даруди ма каш хажартан бошадест урдиги фастама кушадест вад хотир бо кафалаю ручката дар рафтет той маю рахостой тейвол дар маю, то есть определенный уровни бохостой урдам ма удони ма тухканчестуд. Ну, Херендер, нофташев, Херендер бирате куренч, божут там на делеме. Ясно, что там тоже дело Остинский угол, который мы сейчас должны раздать. Умдар очередники ждут. А эти тоже, некоторые из них говорят о том, что делеме дом не кенут, медом. Естественно, в случае, если мы их куда-то будем заселять, они должны подписать с нами договора. О целостности всего имущества. Конечно. Юлдер ищет там нефть, в дом в каком состоянии, котел, вина, юлдер, чтобы они в таком же состоянии ее сдали. Есть желающие, допустим, из этих жильцов, которые на Исака живут, то есть свидарно кенут хежер, То же самое было у нас, когда внизу вот квартиры делали, северные, много семей там остались, которых, ну, которым там понравилось, северный, ну, да, конечно. Прекрасное место, то есть вот так. Мана сижар свалаттан джеуджини ист уже квартирата кадун мана интернат. Сижар интернат, ой, ой, мы им интернатским мы тоже даем по достижении совершеннолетия, естественно, сандаттам мохан, то есть мы их не забываем. Уж хабаршава по правам человека, это детей. Приходит девушка шхорботеческ, всегда интересуется, и мы всегда для них, естественно. И что Интернат. Вообще, Юлдар. Жилищный вопрос. Ну, там же разные категории, да? Юлдар, это до 2500 человек фактически. Ну, Ну, смотри, значит, Ерентек, когда 150, ну, 200, 300 квартир мы, допустим, в этом году раздадим. Мало 75, ну, а сейчас естественно, 75 до 150 квартир. То есть и в таком плане будет дальше тоже выдаваться вот это все. То есть вырос инвестпрограмма, Жилищный форсайтан бойдовце бана дербошедеш бойдте разум благоустройство хажарты олворш территории хаудун удун хабар куду саростаца керума кем гараж тасистат кем бинат расада куд шамай свалаттан казан бинат даруй уш хабар торта куд шавер. Значит, вола иромбоме, да? Начнем оттуда просто. Вале, райстам гараж тайтесен систем форундер уже поближе к Новому году садак потому что дворта вахтагезонут иронодам кадыстам инневолай сисат ездер сищен, ну не так все просто, но сашарам бомбира. В любом случае они осознали, что от них самих исходит. Я им обещал, что вы уберите гаражи, а мы вам сделаем благоустройство. В принципе, так и получилось. Мы им отвели гаражные ряды рядом недалеко с условием, что саразутай, мхозен, расухт, кудымбалы не то, что железные вот эти гаражи обратно туда кинуть, алы хозен зылымбалента сакришата, меслсевелетте геппетекенч. Именно гаражные ряды одинаково, чтобы и двери, и ворота, и цвет, и краски, чтобы, ну, фидовыщами. В таком случае мы им оформим, как положено. Алкефак ум. То есть именно вот этот. На это уже нам выделили до 7 миллионов, то есть родих. И мы вот очень скоро начнем, может, через месяц уже начнем благоустраивать. Да, район там. Ну, значит, дола Ленина галум короны дуардиге светофестема, светоразмеше корпуста, эти дворы мы все планируем. То есть занесли, то есть запрашиваем, наша сумма, конечно, 94 миллиона, чтобы мы дворы вот эти все сделали, которые мы запланировали на этот год. Вот. Ну, я думаю, успеем много чего сделать. В принципе, в прошлом году мы тоже сделали Целинникову Тежебехсарустам. Кемдер Вейнбойдо, Кемендер, Гцел, Караштам, Фендакта, Мы идем на уступки, ребята им тоже делают, естественно. Сахот тексте проблематы Вейнбойдо, иншаллах сармедер Кененбойдо, Адамейдер, Рахизе Меден, Журу Менемам, Нурдам, асфальт бачараз. Звонок на студия, мапай кусавам. Алло. Алло, кусавам. Алло, Хусам. Алло, алло, Хусам. Звонок фесафти. Радио нам чикус удон кусин канам мохстам сада дуама артикак артикак улан FM манам кусут абу мавазагу генукаджев цхинвал администрация сарлабак. Гено дартар канам фарстам фанду аттар байкусен шмаден бонтести мана хауше авдмеймидек саразен. Значит, касаемо благоустройства, значит, дала дали озеро и форс-мешерте корпус из по школе ДЛМ. 96-98 сотый номер такая. Ум корпус тахсан благоустроили все. Вот, сарустам ушерте корпус тенце двор, шерджите довольнисты и журн арахман фажурн бойдаунч. Хотя ирон адаман ветчен свойственно Эрместерде кост кенуй, феле хоржинетте дер биро розем, пожалуйста, кусеген гицил язерде дер ком аджабех кенуй. Фестеметан на звонки. Алло, Усам. Салам. Салам. Эздан Загойте Джулита, инвалид второй группы. К сожалению, По очереди 66 Бузник форсайтахай. Бузник, Джульетта, Бузник. Хороший вопрос, кстати, именно актуальный. У меня очень много проблем в этом плане. Кусамез менен немоаз могдар Норвестон Тамерлан. За это время, вот все, что я работаю, не с утра до обычного ВМБ до приемный бун среда, мене куда бундер до 6 работал. Офталы бундер факусен, мы принимаю всех каждый день фактически. Все это время. На износ работаем. У меня Джульетта не шерам бомбираш, вопрос ротта ви кат 66 вад вадай тахсын накав Джульетта قامیز باشدی کت تخسنج کت قوا ود مخوتک در باشевжинен. Вот. Джульетта ноджи мадынай журын кәдмә кулсут вәд. Кӕд хъӕуа, уӕд мӕхӕдӕг дӕр бошевджен, уӕ уавӕртӕ дӕр уын фенджынӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сымах тыхсын нал хъӕуы, уымӕн мӕ асиаз хъуамӕ райсат уӕ хӕдзар, уымӕн мӕ сисат шест. Ну, шы категория уый уӕ нӕ бафарстон, фӕлӕ... Ну, инвалид второй группы. Инва, инвалидность, значит. Mm. Значит, тынг ӕввахс у, скорее всего, в этом году она точно получит квартиру. У у нас вот эти квартиры, потом на подступе еще вот эти, которые мы будем раздавать. И я почему-то уверен, что без проблем она должна получить свою квартиру. Уӕддӕр мӕ фӕнды уыцы хабар афтӕ зӕгъын, фӕлӕ квартирӕтӕ куы дӕттынц, уӕд цыдӕр куыд бӕрӕгбон куы саразынц уыцы хӕдзары раз. Ома дӕхӕдӕг дӕр чи рбацыди, уыдон квартирӕтӕ мӕ сӕ куыд фӕзӕнч арфӕтимӕ сын радта тас хӕдзармӕ, куыд бӕрӕгбон афтӕ саразын хъӕуы, мӕ гӕсгӕ уыцы хабар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тамерлан, я планировал президентимӕ дӕр дзырдтон уыцы когда мы будем раздавать дала текстилевынг, мы официально, президент приедет туда, поздравим всех, вручим ключи, по подъездам мы заполним один подъезд, потом следующий, естественно, цӕмӕй цӕмӕй афтӕ ма уа, ӕмӕ чидӕр кӕмӕдӕр мӕнӕ дӕллаг корпусты куыд уыди, чидӕр кӕмӕдӕр сӕ внизу охрана, чтобы тыххӕй ма бырсой мӕ кӕдӕр хӕдзӕртты ма рсӕрой. Ӕмӕ-иу кӕмӕдӕр ссыдысты под видом. Ну, милиция же их пропустит все равно. Вот. Ӕмӕ стӕй кӕдӕр хӕдзармӕ батыдтой. И таким образом они вот пробирались, мӕ самозахват арӕзтой. Вот. Потому мы решили, сейчас снимем дӕллаг уынг Таирын уынджы уӕлӕ дӕле кӕси Царзы районы. Уыцы хӕдзӕрттӕ мы сейчас буквально на днях будем заполнять. Байзаг кӕнджыстӕм мы отселяем всех этих, которые самозахват сделали. Ӕмӕ дарддӕр ошевджыстӕм президентимӕ и всех поздравим. Естественно, это будет праздник для этих людей. Уымӕн ӕз мӕхуыдтӕг квартираты до 20 лет фактически. Шолмӕ фсадӕрсыдтӕн, Тамерлан, ты знал. Квартираты фӕсӕрдтӕн, дӕр мӕ мад, мӕ фыдимӕ, ну, Ну, тем более, очень близкая тема тебе. Хо, я знаю, что такое мӕгуыр адӕймаг, вот, и, то есть, не мне это, уый тыххӕй ӕз бирӕтӕм мӕхуыдтӕг башӕм бирӕтӕм, инвалидтӕм дӕр сам проверяю и сам убеждаюсь в том, что ас адӕймаг мбӕлы, и все. Гено, ортабон загътой афтӕ, что ирон адӕмтӕн бузныг журын нал ахуыр кӕнын сӕхи, фӕлӕ цӕмӕй мӕ разӕй чи фӕуый тыххӕй мӕ фӕнды бузныг зӕгъын дӕ благоустройствойӕн. Чидӕриддӕр уӕнгтӕ ӕфснайы мӕ мусор лӕппутӕ мӕ сылгоймӕгтӕн. Ӕз мӕхӕдӕг къахӕй фӕсӕуын куыстмӕ, уыцы мӕхӕдӕг уынын алкӕй дӕр. Алкӕмӕ дӕр сӕ салам дӕр зӕгъын байдон, фӕсӕн, паркмӕ бахизын, паркы дӕр ӕфснайынч иууылдӕр. Дӕ бон бирӕтӕ. Ӕмӕ сын куыд фӕзы кӕд мӕ хъусын сын комкоммӕ журын стыр бузныг куысты тыххӕй мӕ дӕн та журын зӕгъцы мӕ номӕй дӕр бузныг. Стыр бузныг, Тамерлан. Дӕ хъуыды. Алло. Алло, хъусӕм. Алло. Фесӕфтитӕ. Вачига бузныг ӕфӕнди зӕгъы, фӕлӕ Тамерлан бузныг, благоустройство шӕгдӕр кусынч, архайынч. Кусӕг адӕм сты райсом шыппорыл сыстынч, фонджыл сыстынч, стӕй ерын полигон твердых бытовых отходов мӕнӕ уӕле аразӕм Ереды фӕндагыл, уым дӕлейӕ. Фактически нам финансирование уыдженис уже, там купим еще автобус, мӕ нӕ мусор лашистам урдӕм. Вот. Там будем делать брикеты, то есть зӕххы бынмӕ уже здесь котлован. Метров 10 он вниз пойдет, эти брикеты, вот, когда он происходит мусор. И 15 метров еще, ну, это на 12 лет где-то рассчитан. Ӕмӕ ахӕм хъуыды нӕй мӕ цӕмӕй мусороперерабатывающий завод сараза? Ис, ис. Мы их будем тоже разделять по этим дӕр. Будем. Уый дӕр хорз, фӕлӕ дӕмӕ гӕсгӕ куыд хъӕуы сахуыр кӕнын адӕмы, цӕмӕй мусор урнӕ ныппарой йӕ фарсмӕ нӕй, фӕлӕ. Хо, мы уже готовимся к этому. Нӕ дӕр частным образом какие-то ребята приходили. Уый мӕнӕ чи тымбыл кӕны, гӕххӕтты чи тымбыл кӕны. И они тоже просили, ждар мы говорили с ними, будут подтягиваться, будут даже мусоросборные контейнертӕ вӕрджысты, куыддӕр ждар хъуыдытӕ уыдонӕн дӕр. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хо, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Звонок нами. Алло. Алло, хъусӕм. Ерын дӕ хъусӕм, де зӕртӕ хорз. Дзӕбӕхӕй цӕрут. Ӕз ссӕдзӕй фылдӕр очереды фӕлӕууыдтӕн. Ис мын 40 сидзӕр сывӕллоны. Сӕ фыд дӕр хӕсты ӕвзӕр хуыд нӕ иста. Иу заманы Петры сӕрӕй дӕлӕхауд, йӕ игӕр ныппырх и, амарди. Ӕмӕ сӕ сидзӕртӕй фӕхъомыл кодтон, хӕдзар дӕр мын нӕ уыди. Мӕнӕ мӕ хойы хӕдзар ссарын. Ӕмӕ нӕм къамисӕй дӕр ӕрбацыдысты, иу ӕртӕ хатты дӕр. Мӕ мын даже загътой, уый ӕмбӕлыдӕм. Мӕнӕ Джусойы размӕ кӕсӕлӕг уыди, Едрикӕ. Хауи ничи зонгӕ мӕнӕ кӕны, зонгӕ дӕр кодтон. Афтӕмӕй бавдӕлди мӕм гӕххӕтт ӕрбарвыста, как будто мын во Владикавказе там у него есть двухкомнатная квартира. Мӕ мӕнӕн квартира кой, тӕд ма мӕн омшама баходи, форма мӕ хӕдзар споди. Вами как кӕмӕй зовут? Джабиева. Ма мӕнӕн ошвадал справка хӕс Джабиева. Мӕн олыбудан бәрәстесән Бабасында, шама я фекусаюла. Ма шахойна изудав конец справка хӕссынмӕ. Уӕд уж справка, это хайзу хома икори фаводу, ма чикам боду нейдер мен най. Баргамен двухкомнатный фаламан дагалтанай. Офтаверей зохту истонден. Ма херен ма очередь фесафтун. Рох рох пошли ма короче очередь. Ма шфау. Схотари радда, форсвану рхишовден. Дуэ ми ма шарен чватат ночка хаст. Бузныг фарстаты хай. Четвертью, 123 там маито, математики ма уди, ма вида роста роса босая кутто, мана да ниадротстам, мана да ниадротстам, апундан нишадат туханай малыс валлу. Бузныг фарстаты хай, жабио. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тамерлан, тыхст адӕм. Вот одна из них семья, которая также, это самое, кӕд сын ничи, я бы вот кӕдмӕ хъусын, уӕд я попросил, чтобы они ко мне подошли буквально уже ашы бонты нал, фӕлӕ после праздников пусть подойдут. Ӕрбашӕвӕт мӕм, чисто нӕхъӕнӕй кӕннод сӕ исчи ӕрбашӕвӕт мӕ. Мы по новой изучим ситуацию. Ӕмӕ сӕм кӕд ӕмбӕлы, уӕд поможем, все, что надо, сделаем. Чидӕриддӕр горӕты ис улӕфӕн бынӕттӕ. Уыдон рӕсугъд хуызмӕ кӕд ӕркӕнджыстӕм. Ӕз дӕм фӕхуыста рӕсугъд тыххӕй радтон, уымӕн ма ды дӕхӕдӕг нывгӕнӕг дӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр хъуыдытӕ уыджени, сӕмӕй сӕ саразой афтӕ, ӕмӕ адӕм джихсонджинад исой улӕфгӕ дӕр. Бузныг, Тамерлан. Ӕртӕккӕ фарстаман ам ис, мӕ ӕртӕккӕ хицӕуттимӕ. Алло, хъусӕм. Алло. Безӕртӕ хорз. Салам алат. Салам. Салам, салам. Охам фарстаман мамма там зоог. Жавак? На документа иуылдӕр полностью стенаку лӕууыдтам очереды зоогдан. Мама мохам фарстой, что до документа иуылдӕр садтасты и там олығызун гӕххӕттытӕ дӕр, кӕсы решениетӕ дӕр сты иуылдӕр нарушены, комиссия дӕр нӕм уыди, ӕппындӕр нӕм ницы калдыстам, полностью нӕхъӕнӕй очереды лӕууыдыстам, очередӕй нӕ списокӕй раппӕрстой. Кӕм? Бахатыр кӕнут, Уыдонӕн та палӕвӕрдтой. Бахатыр кӕнут. Уӕмыккаг кӕмӕй ма растӕй бамбӕрстон, сымах Жалаг стут. Ма жалы квартираты кой кӕнут ӕви горӕты? Вообще, ма фӕнды общий, по сути, та бозонын. Да документа иуылдӕр полностью ошибочный кой. Алцыдӕр дын решение прокуратуры крохастой, то, что из администрации нарушение та мах просто кадамосам. Золы ерын нолорозын хазартта. Қатқаным мадар олырдан пасыдыстам. Абоны йомдар на кузы ничиркутто. Зовынын на положение алцыдӕр зоны. Комиссия решение рахаста, ма мын раппӕрстой, ма чызг очереды лӕууыди, ма дзы радтой ахӕмӕн, ӕхца бафыста ма кӕсы, кӕсыйӕн вообще дӕр уый хӕдзӕрттӕ дӕр сӕнимӕ алшылар. Мама иу фарста ахӕми. Горӕты сӕры ум прописка да, ми ӕрбахастой да документтӕ, ма сӕ залы радтой. Ма дын хам хӕдзар квартира радтой. По сути, уӕд мохӕн дӕр гӕнӕн Ирастӕ. ма мох дӕр охастам зоай, ма та чъребое ботастам, ма нын чъребое рохтуй. Офтассавы. Это разве справедливо? Бузныг фарстайы тыххӕй. Бузныг фарстайы тыххӕй. Ам та афтӕ у йӕ хабар, значит, кӕд жау ссара, ӕмӕ прописка у жау, уӕд ын хъуамӕ жауы радтой. Уымӕн ӕмӕ у нас норма, фонджас хъуамӕ сӕрай горӕты, сӕмӕй очереды слӕууой. Ма республиканский комиссия, ма жилищный комиссия, ма ис республиканский, афтӕ иумиаг комиссия, ӕви Иумиаг нӕ, мӕнӕн мӕхи горӕты не йӕхи комиссия, в составе 19 человек. Они ходят, уточняют, то есть кӕсынч адӕмы уавӕртӕ, уавӕр сӕрынч, мӕцын кӕд алцыппӕт, если все в порядке, то, естественно, мы выдаем. Фӕлӕ кӕд жалок чызг у, мӕнӕ ашы чи нӕм фӕзырдта, уый, ашы джӕх сылгоймаг, уӕд жау хъуамӕ лӕууа очереды хо мӕйр, ну, жау схабӕрттӕ ум ницы зон, ум дӕр ванда кусы мӕ, я думаю, Ражино довархой, джӕбӕх чызг у, нӕхи чызг. Ибо на эфире одим, мы гӕсгӕ пытӕгтӕ размоши. Она, да, очень хорошо работает, так что я шара бомбира. Я советую и Ванда и Мажурам. Иумиаг ныхасмӕ Иумиаг ныхасмӕ ссӕуы. Ожурам улӕфӕн бынӕттыл уымӕн мохмӕ ис паркытӕ, зонатӕ, ми парковый зонатӕ, ис нӕм дыууӕ афтӕ озеротӕ зӕххонӕм мох, иу ис парк Хубулова, иннӕ та ис уӕртӕ Жилмассивы фӕстӕ кӕси ӕс озеротӕ. Мӕнӕ та уалзӕг ӕрсӕди, абон фыццаг март у, сӕрд дӕр уыджени, мӕ уӕдмӕ сӕттӕ уыджысты исты хуызы, мӕ сӕмӕ адӕм улӕфой. Значит, дала парка куя бойда, парка бойда уджыстем. Значит, хум ерастаджи морозме, уши парк райстой, балансме, с дефектным актом, как говорится, на почти на 9,5 миллионов. Вот. Ӕмӕ кӕрон морст не рцыдис, озеро кӕсы уый. И сейчас мы видим, там островки вот эти разваливаются, хӕфсытӕ бынӕттӕ кодтой иннӕ, ну, форон ясно. Донджы къуызы куыддӕр такое состояние. Ошьязмани планы, значит, обещали мне, что эти 9,5 миллионов нам выдадут. И я попробую, постараюсь, нӕ фӕлӕ мы должны это сделать. Мӕ парк озеро нӕмӕнгӕ хъуамӕ саразӕм, хъуамӕ джы лодкотӕ дӕр ауазӕм. Ӕмӕ джы деттӕ острову кӕсыны пырхи уӕтчӕн сисчӕн сӕмӕджы гыццыл фылдӕр бынат уа лодкотӕн. Вот там 5 островков, по-моему. Йӕ рӕстӕджы кӕддӕр джы мах дискотекӕтӕ уагътам гыццыл кодтӕн, уӕд ӕз Саккаев Валера, чидӕртӕ. Концертный зал дӕр джы, аттракционтӕ дӕр джы. Именно, именно. Это даже... Вот. Колесо обозрения дӕр. Ерындӕн мол фӕхъуыды кӕнын, можно сделать там одно место, я сейчас присмотрел, командир роттуй, фӕлӕ как бы можно под чертово колесо кӕй хонынч. Ӕви фӕстӕмӕ восстановить, тынг дзӕбӕх, тынг диссаг уаид, ӕви куы саразиккам уӕд. Мӕнӕн дӕр ма бантысти, уӕддӕр шалдӕр кургӕр кӕны. Вот. Афтӕ Тамерлан, уым нын хъуыдытӕ ис, паркы дӕр фарон, значит, уборкӕ кодтам, ясно, мӕ нашы фос чисты, жӕгъӕл фос кӕй хонынч, нӕ уыдон арӕх-иу кӕйдӕрты бауагътой уырдӕм фос, естественно, махӕн ерын бынӕттӕ нӕй, сӕ фос сын кӕдӕм скӕрӕм, фӕлӕ ашиаз, значит, фидарӕй журӕм, что мах штрафной санкцияты рахӕссыстӕм, сӕ фосмӕ чи нӕ кӕсы. По примеру, ген, допустим, фарон, ну, поближе к зиме, уыдтӕн Грозный, мӕ уым ис ахӕм, значит, дӕ фос рауагътай, байстой дын ӕй и все. Бойнимӕ мӕ мӕгуыр адӕмӕн дӕттынч. То есть иу хатт штраф, дыккаг хатт, мӕстӕй отбираем, а уж цӕрӕджыстӕм, чем мах дӕр мӕ алчи йӕ фосмӕ ӕркӕсӕд стӕй. Мӕ вӕмбой аварийный ситуация дӕр фӕндӕгтыл вӕййы. Фос Стӕжырыс, би арӕх, арӕх, тынг арӕх. Вот. Мӕхуыдтӕг бирӕ хатт федтон ахӕм хабӕрттӕ, фалӕ дӕр, зӕджхъӕуырдыгӕй дӕр, ма ам дӕр. То есть это тынг опасный, особенно ӕхсӕв. Нӕ зынынц. Нӕ зыны, мӕ виппайд рогӕпласынч фӕндагыл мӕ. Встречные машины, тем более ослепляют друг друга. Мӕ, ну, фос нӕ фенджы. Мӕнӕ недавно буквально я ехал, мӕ мӕ разы машина тормоз кодта. Хорз у, мӕ тыххӕй агӕпп кодтон, мӕ, ну, чудом уый Так что сын афтӕ исты хъӕуы рымысын. Я думаю, их надо штрафовать. Звонок та нӕм ис. Алло. Изӕртӕ хорз. Саламат. Бузныг, Денис, бузныг. Бузныг фарстайы тыххӕй. Мӕнӕ йӕ юбилеймӕ фӕхонджыстут. Вӕшерам бира. Бузныг. Вӕшерам бира, вӕшерам. Хорошо. Хорз, бузныг, бузныг. Бузныг. Ну, я помню этот случай. Амдар Зарджинанофта, пусть она подойдет. Вот. И мы с ней порешаем вопрос. Там разные моменты бывают. Первый этажу, или надо мы делаем, заработаем над этим, и пусть она подойдет. Костме, где-то после праздников мы на 8 феста. Мы смахим, я дорожурджистам, я думаю, на керажи бомбарджистам. Вот. Озеро, чимикана, мештер озеро, мы это сарткомалла, мы там журен на озеро, звонок тарами. Алло, кусам. Алло, кусам. Алло. Кусам, кусам, визар тахорс. Салам, салам, вот. Гафеза 22 корпусу. Тебелте витеджет. Қарай даржурут гавлит, дадыр ракустам, даны хас. Гавлит, дадыр ракустам, да фарста, шеджихавса розы. Гафиза 22, что проблема из хажарами, да, никалену вонг, да, хажаров те Ну, зумахам хажар не зон, никалену вонг, шива аварийный хажар, то не корпус, не зон. Не ракусту, чизон роснадан, фала ракусту. Аварийный именно Целинниковыл, там два этажа надо снять, у меня хаштрастаджи фаедиме, велок два этаж, сисиногста аварийный, это доказано уже экспертизой, как бы. Сардерша, ма ош хабар мидагнанам логирта дарнамонай, фала свалата тарфанды сахин ной нолштар ма озеро хабар кутучи. Кезагне, озеро неменге эзджигцлей ноттун, ма уше озеро алчидар орзы урдам шевен, там по утрам бегают, плавают. Это любимое место нашего города, одно из любимых мест. Значит, ошьязен форун бетонный таджудиям ждер поплеткунд платформа веше хончави мясистун бетонный ну генани маджишти яхидерне чафтой тохан бенатуди хо мясистун ме ношьяз дуа идоротчинен шамай дума бошевен вое уже сугей шамай свелуништи кохао кеноцедо мидеге до 12 метров вглубь. Маджи уже не хоне платформа гонцхоне хо сугевджени. Вагон сугени сармес розы. Ой, ой, и неменге. Дуарон чекомес. Дуарон випамес розы. Алло, Кусава. Алло, салам. Салам. Пристань. Руденджи Гулата Ирина. Мама Санте, вот вопрос, хажар. Хъусӕм. Улица Аланская, 27 цӕрӕм. Мӕ мын нӕ хӕдзар уже лӕвӕм очереды тынг рогӕй. Мӕ мӕ тынг интересно кӕны, цы уыдзыстӕм, мӕ куыд уыдзыстӕм, уымӕй. Иу сывӕллон мын ис, тынг ӕвзӕр условияты цӕрын, вообще цӕрӕн бынат дӕр нӕ. Считай, что цӕрӕм сарайы. Очереды лӕууты? Очереды рогӕй лӕууӕм, уый. Кӕсы Ма очереды. Кӕсы номер дӕ очереды, дӕ хъуыды кӕныс? Ма номер 16 фӕлӕ ма Наверное, комиссия ссыди. Комиссия дӕр не ссыди, нӕ? На комиссия ссыди. Ссӕуын хъӕуы комиссионч. Фыдӕбонгӕнгӕ цӕрӕм, ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕм сӕрвитут мӕнӕ, фенут нӕ условиятӕ. Бузныг фарстайы тыххӕй. Ӕриут афтӕ бажурӕм, ос сылгоймагӕн дӕр афтӕ зӕгъджен уымӕн Аланская 20, я не знаю, какая она по очереди, фӕлӕ опять-таки ссӕуӕт мӕм, мы уточним. Кӕдӕм комисс нӕ бошиди, это значит, они еще не дошли с очередности в плане, что на выдачу кӕдон уже. А ведь хэвэм бэдо видат фӕстӕдӕр. Ну, да, фӕстӕдӕр уыджени. Кӕнодӕм бошиди. Ш зоната мауджени отдыха, со горӕты саразын, кӕм дӕ фӕнды саразын. Тӕккӕ Тамерлан, значит, дыууӕ пристаньмӕ фӕнды уым саразын. Озерой нӕмӕнгӕй, сугӕй, чтобы, я не знаю, и озвошо, уж суг стӕй боивджыстӕм иннозмӕ, кӕд сывзӕро, допустим, фӕлӕ фӕйнӕгӕй хъуамӕ саразӕм, уымӕн бынӕй, ну, опоры, как положено, штамӕй травмоопасный ма уымӕн мӕнӕ хизын бойдан, чидӕр фӕбырджын, фсӕйнаг вӕййы, бетон вӕййы. Спасатель чужие. Уӕдӕ, нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Нӕмӕнгӕй. Служба такую чувствует, да? О, обязательно. Уыдон хъуамӕ уой. Естественно, фӕрӕзтӕ куыд цӕуой, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ мах не шетхӕнел лӕуджыстӕм, уымӕн мӕ озеро махӕн у объект номер один, по большому счету. Гыццыл афтӕ фӕрӕзтӕ нӕм кӕд уайы, мӕнӕн хицауад нӕм ӕдчӕн фӕкӕсджени, мӕ гыццыл цыдӕр саразджыстӕм, цӕмӕй адӕм условиятӕ уымӕ гулят кӕной изӕрыгӕтты дӕр, бон, райсом дӕр, цӕмӕй Ма мӕнӕ кӕсыран загътат Жилвасевы котели кӕмӕди, хӕвун ку ӕфӕндыди зона саразын отдыха уый дӕр. Зона отдыха дӕр. Шавджины хабар дӕр. Ой, ой, то есть уже жирдыстӕм, мы делаем сметную часть сейчас, смета таразам, уымӕн мӕнӕн чидӕр мӕнӕн баххуыс кӕнджын. Спонсор, прямо дӕр уынӕй заджынӕн, Хуготы Ростик обещал нам ӕусы бынаты помочь, и вот это вот так вот. Это по его просьбе, да. Звонок Талами. Алло. Хъусӕм. Ветер хорз. Саламат. Алло. Хъусӕм, хъусӕм, Везер хорз. Мӕн дӕр фӕнды бузныг зӕгъын. Мах стӕм Солнечный адӕмӕй. Ӕмӕ дзы тыппӕтӕй зӕгъын Солнечный адӕмы номӕй бузныг. Ӕмӕ мӕ фӕнды уӕлдай бузныг дӕр зӕгъын Косты Генойӕн, благоустройствойы Габойӕн. Габомӕ мах кӕд фӕнды фӕжурӕм, Вашерам. Ма куыннӕ хъуамӕ зӕгъа лӕг ахӕм хорз адӕймагӕн бузныг. Афтӕ мӕ фӕнды бузныг зӕгъын Хъотайты Алан Шотайы фыртӕн дӕр. Нӕ уый мах хъармӕн никуы фӕсухыстӕм Солнечный адӕм, фӕлӕ нӕм тынг стыр просьбайы махмӕ дӕр кӕд гӕнӕн ис, уӕд тынг стыр дӕр нӕу, просьба уыйас стыр нӕу. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нын мӕ ном сывӕрой мусорный урнатӕ ӕмӕ ма бандӕттӕ. Нӕй гербадӕн, ам нӕуидӕр сахӕм районы уӕхуыдтӕг ӕй зонут, ӕмӕ нӕ тынг фӕнды хӕу нын куы баххуыс кӕниккой. Фысгӕ дӕр ныккодтам совсем недавно. Хӕрзӕрӕджы. Хорз. Бузныг фарстайы тыххӕй. Хорз. Хорз ут. Значит, саразджыстӕм ын бандӕттӕ дӕр. Стыр проблема нӕ уый дӕр. Солнечный адӕм бирӕты базыдтон мӕ нашы куысты. С уважением отношусь и за то, что у них и терпение есть. Ӕмӕ хъусынч, имеется в виду, нӕ кӕрӕдзин барӕм, кӕзӕн хъӕуы иуылдӕр стут тыхст адӕм. Мӕ мах алцыппӕт дӕр саразджыстӕм сымах тыххӕй, сӕмӕй гыццыл уӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Вот. Так что бандӕтты тыххӕй дӕр базыдтам, ссӕуджен уӕм ӕвӕццӕгӕн. Куыстмӕ мӕм кӕд ӕрбауайат, уӕд иумӕ ссӕуджыстӕм. Ма мын фенын кӕнут, кӕмӕ фӕнды уже бандӕттӕ саразын, мӕ сӕ скӕнджыстӕм. Вот. Науи та уӕ сӕрӕнбон бирӕ, бузныджы ныхӕсты тыххӕй. Уымӕн ма алчи нӕ арӕхсы бузныг зӕгъын. Ӕрмӕстдӕр хъаст фӕкӕнын байдайынц, фӕлӕ куыст уӕддӕр цӕуы, сасфӕнды хъаст кӕной, куыст цӕуы. Мӕ кусӕгӕн сӕмӕ йӕ зӕрдӕ дзӕбӕх уой тыххӕй хъуамӕ бузныг дӕр зӕгъой. Зе афтӕ ӕмбарын Росту, горихос Росту. Изонук манам ис, байхъусӕм. Иу нӕ фӕстаг звонок абон. Сӕмӕй мах дӕр кӕронмӕ бакӕнӕм нӕ ныхас. Алло, хъусӕм. Алло, хъусӕм. Добрый вечер. Хъусӕм, хъӕрӕй дӕр дзурут. Добрый. Добрый вечер. Хъусӕм, лидертӕ хорз. Келеева Марина дӕн. Исака 54 шарын. Исака 54? Хлебобулочных изделий. Ма кусын предприятие хлебобулочных изделий. Уже 13 азы дӕр лӕууын очереды. Кӕсы номер истут, куыд кӕнут? Шарын. Кӕсы номер? Иу фондз боны размӕ мӕ мыди комиссия. Мӕ лӕппуйы Донецка уже иуӕфт. Мӕ лӕппу Донецкӕй Украинайы. Шарын дыууӕ стыр сывӕллонимӕ. Иу комнатӕй сӕрут? Цыппарӕй сӕрӕм иу комнатӕ. Мӕнӕн цӕмӕй аннӕм обменять кӕнат, аннӕм баххуыс кӕнат. Бузныг. Цы адресыл сӕрдыстут, Исака? 54. Лӕууын очереды. Мӕм фондз боны размӕ уыди къамис. Хорз. Бузныг. Бузныг фарстаты тыххӕй. Генош фарстамӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕркӕсын, ӕмӕ астӕккӕ чидӕриддӕр мах лӕппутӕ сты Донецкы, Донбассы чидӕриддӕр сты, уыдон бинонтӕм баззадысты, ӕмӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр хъусдард хъӕуы уыдон ӕркӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах хъус дарӕм уыдӕттӕй дӕр, мах дӕр мӕнӕ фӕрӕзтӕ тымбыл кӕнӕм, цӕмӕй сын дӕр лӕппутӕн арвитӕм, мах дӕр мӕнӕ йын фактически се рдӕгӕхсӕвмӕ химӕсты уже тымбыл сӕ кӕнӕм, ӕмӕ сын чидӕртӕ мах аст сылгоймагӕн та стыр бузныг, кӕй нӕм фӕзырдта, кӕй нӕм разырдта. Дзӕбӕх йӕ сӕ лӕппутӕ дзӕбӕх ӕрсӕвӕд. Вот. Ӕмӕ, естественно, ӕрбасӕвӕд уый дӕр кӕд ын гӕнӕн кӕны, уӕд мӕм ӕрбасӕвӕд уый дӕр, цӕмӕй йӕ фенон, мӕ бынаты равзарӕм, кӕцы бынаты имӕ йӕм сӕмбӕлы, кӕд цы. Ус лӕппутӕн дӕр сӕ зӕрдӕ мохсӕг, сывӕртты Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕсгӕ кӕна ӕви йӕ бинонтӕм мӕт кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн президент дӕр райразмӕ загъта, все возможности, все, что есть, он тоже поддерживает такую позицию. Он сейчас дӕр загъта, уыдонӕн кӕд гӕнӕн и, гыццыл сын сӕ уавӕртӕм ӕркӕсут. Так что политика тоже такая нашего руководства, что сын хъуамӕ ӕркӕса. Гено, Цхинвалӕн ис стыр программа, инвестпрограммӕ гӕсгӕ, уынгтӕ. Ошо шосвинг уыджыст асфальт, шосвинг фӕуджинимӕ кӕсвингтӕ. Значит, Тамерлан, значит, в течение 3 лет у нас заложено 27 улиц Цхинвалы В Цхинвали, горӕтӕн йӕхи мидӕг, 27 уынг арӕзт ӕрцӕуджысты, инвестпрограммӕ сты. Ашы точно нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ иу вӕччен иу 12 уынг. То есть 27 улиц мы будем освоить сами. Финансирование дӕр нӕма еттӕн нӕй зӕронд уынгтӕ. 24 улицы мы приняли за несколько лет, которые город уже растесте. Уыдонӕн вӕччен финансирование дӕр уыджени тагъд рӕстӕджы. Ну, эти улицы тоже будут убираться в полной мере. И Иу фарста ма уый тыххӕй уыди мӕ мӕнӕ ибонкъуыри уыдтӕн Инал баззад ам мӕ мӕнӕ фарста фӕзынди Гуджабары территория горӕтмӕ бахызти, кӕнӕ горӕт ахызти Гуджабары территориямӕ, мӕ ахӕм уынгтӕ баззадысты горӕты мидӕг, кӕдон ахӕм хъаснами ӕрбасыди, сӕм нӕ басӕнч мусор дӕр не фснайынч, уымӕ кӕнӕ та фӕкӕсын байдайынч, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынч мӕ Бӕззаты Инал загъта афтӕ, табуафси, кӕд сӕ горӕт исы, уӕд сӕ ратджынӕн иууылдӕр. Горӕт сӕ райсджени усвингтӕ йӕхимӕ ӕви куыд? Уӕддӕр горӕты сты, мидӕгӕй сты. Горӕты сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ ус фарста ничи аскъуыддзаг кӕны. Ну, уый хицауад должны определиться. Кӕдӕй радтой горӕтӕн, уӕд ӕм ӕркӕсыстӕм хъусдардӕм уыджени, естественно, цы хъӕуы горӕты цы требованиятӕ уыдон, уыдонмӕ дӕр уыджени. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уынгтӕ дӕр арӕзт ӕрцӕудзысты горӕтмӕ куы радтой, уӕд программӕмӕ гӕсгӕ, инвестпрограммӕйӕ. Сӕ бахӕсдзыстӕм ӕмӕ сӕ уынгтӕ дӕр асфальт ӕрцӕудзысты куыддӕр цыдӕр. Ахӕм уынгтӕ ма баззади кӕсӕлонджы освещение нал и ӕви иууылдӕр сты освещенные? Иууылдӕр сты. То есть нӕуӕг уынгтӕ, кӕд уын нӕм махицӕн нӕ балансмӕ, уыдон иууылдӕр сдаются освещение джи, иууылдӕр алцыппӕт дӕр арӕзт. Кӕддӕр ахӕм конкурс дӕр хъуамӕ расидтаиккой, сӕмӕй горӕтӕн не рбахизӕн рӕсугъд скульптурӕтимӕ, афтӕ сӕмӕй табуафси горӕт Цхинвалмӕ ӕрбауазӕгуат ӕрбацыд. Горӕт Цхинвал хъайтары ном хӕссы. Ӕмӕ ды дӕхӕдӕг нывгӕнӕг дӕ. Уыцы хъуыддаг систам повесткӕ ӕви баззади, мӕ куыд арӕзт сӕвджын, кӕд баззади? Ну, Тамерлан, абон дӕр мӕм мӕнӕ Икъотӕ иу лӕппу нывгӕнӕг у, керамик у, фӕлӕ мӕм ӕрбазди, мӕм цыдӕр эскиз дӕр бахаста, мӕнӕ дам горӕтӕн. Это кӕнӕм. Мы, наверное, объявим все-таки по новой, кӕддӕр уыди ӕмӕ, ну, как бы их кӕронмӕ нӕ бакодтой конкурстӕ. Ерын мы в этом году объявим въезд конкурсный едыл. Ма цӕм ӕркӕсыстӕм иуылдӕр кӕд чи уона дзӕбӕх проекттӕ, уӕд ын рахицӕн кӕндзыстӕм ӕддженсдӕр, хицауад дӕр фӕкӕсдзӕни ӕмӕ сын рахицӕн кӕндзыстӕм исты проектӕн ӕмӕ уый нӕмӕнг у аразинаг. Газета Республика алыхатт дӕр йӕ алы аз дӕр сисын бойта уыцы фарста ӕмӕ махӕдджа кӕнӕм День Республики горӕты бонимӕ. Уым бойта, уымӕ мӕ горӕтӕн йӕхӕдӕг 9 сентябрь? Нӕ, 9 сентябрь куы нӕ кӕн, уый уыцы дата нӕ зӕгъджынӕн фӕлӕ ӕз зӕгъын сӕ тыххӕй нӕ историктӕ афтӕ зонынц, нӕ горӕт Цхинвал сӕвы 1750 азы. 760 лет. 1760 лет, да. Ма афтӕ дӕм нӕ кӕсы, хъуамӕ нӕ хъӕр кӕнӕм нӕ хъӕндунейыл, мӕнӕ ахӕм уӕззау нырсӕвы, мӕнӕ ахӕм горӕты стӕм, ӕмӕ иу бӕрӕгбон снысан кӕнӕм. Кӕдмӕ сӕджынж бӕрӕгмӕ уый йӕхӕдӕг саразут, фӕлӕ сӕмӕ йӕ республикӕйы бонимӕ ма хӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ хицӕн ма бӕрӕгбон кӕнӕд, иумӕ бакӕнӕм, фӕлӕ иу бон иу, иннӕ та иннӕ бон афтӕ саразӕм. Уымӕ мӕнӕ куыддӕр афтӕ сӕвынч, мӕ Къуайсайӕн дӕр куыд горӕт афтӕ ис йӕхи бӕрӕгбон, республикӕйӕн куыд республикӕйӕн афтӕ ис йӕхи бӕрӕгбон, фӕлӕ горӕт Цхинвалӕн нӕй. Аразӕм ын, хъуыды кӕнӕм, айразмӕ фӕстаг хатт где-то мӕйы размӕ президентмӕ уыдтӕн, я ему доложил, что мӕн афтӕ у 1760 лет Южная Осетия город Цхинвалы хӕст кӕны. И ясно, что я стыр горӕт нӕ уыди, хъӕу уыди, перевалочный база уыди, фӕлӕ уӕддӕр уыди Цхинвал. Ӕмӕ йыл хъуыды кӕнӕм, куыд ӕй саразӕм, фӕлӕ куы саразӕм, уӕд ӕй хъӕуы саразын дзӕбӕх. То есть это какая-то расходная часть, естественно. Мӕн фӕхонын бойдам черн уыдтӕн Грозный, Волгоград уыдтӕн, айразмӕ Питер уыдтӕн, везде вот эти вот грозные мероприятия сарӕзтой, естественно, на высшем уровне, пригласили меня. Как раз Кадыровы день рождения дӕр уыди, стӕй через день то Путины райгуырӕн бон уыди, мӕ ну, как бы мах бирӕ хатт фӕхъуыды кӕнын байдон, дӕр таразын мӕнӕ ферох вӕййын байдон, фӕлӕ хай хъуамӕ саразӕм, аж 1760 лет. Фӕнды мӕ саразӕм. Иу хъуыды ма ис ахӕм хъуыды, мӕ мӕнӕ Чечняты тыххӕй загъта, ӕз дӕр мӕхӕдӕг уым уыдтӕн, мӕнӕ бакодтой экскурси, уыди афтӕ къул уыди. Къул уыди. Мӕ памятный уыди дощечка уыди фыст, нӕ загътой, мӕнӕ ашы къулмӕ баззади хӕвсы крепостӕй кӕсы уыди горӕт Грозныйӕн йе райдиан. Махӕн дӕр горӕт Цхинвал куыд уыди, уыди фидар уыди афтӕ. Уымӕн ма куыд крепост афтӕ уыди, ӕмӕ нын уыцы къултӕ ма баззади сӕдӕртӕ. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр куыд фӕзӕмбойдон росыгъдӕг кӕнын, уынг бакӕнын уыййонг, ӕмӕ же табличка бакӕнын, мӕ сӕмӕ хӕрдгӕ бойдой, мӕ адӕм дӕр зонын, что мӕнӕ нӕм ахӕм горӕт ис, ӕмӕ горӕт бойто хӕрдги. Ерын Шошиты Аланы это мӕмӕ гӕсгӕ хъуыдыйаг у, йӕ ном ын куыд схуыдта Цхинвал. Уымӕн мӕ уый скифская, да, скифская обитель, скифская. Мӕ уый тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ хорз уаид мӕ уыцы нӕ горӕт Цхинвал мох нӕхӕдӕг куы цындизӕм алӕмӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ Мӕхи дӕр афтӕ фӕнды, Тамерлан, хӕум дӕлӕ дӕле набережныйыл цыдӕр къулис. Хави, хави кой кӕнынц дӕр. Хо, дӕсӕрӕн бирӕ гоитма ремесеттӕ именно. Ӕви гыццыл хъӕуы расыгъдӕг кӕнын. Уый вдисы, что мохсаг дӕр зӕронд горӕт у, нӕ горӕт у. Мӕ охам это ясно, что мост был не такого, это самое, не такой старый. Кӕд 100 лет, 150 максимум, 80. Не, он в начале 20 века у Мамагаске арыз где-то ел 1880 год. О, автогуттер, о. Ӕмӕ уый нӕ уыди ахӕм, это как бы бӕргӕ кодойт фидар, фӕлӕ куы ракъахтой, куы йӕ сет кодтой, когда его разбирали, уӕд ӕй иуылдӕр федтам, что мидӕгӕй пустотелимӕ бирӕ нал ахӕссыда. Чидӕр гӕнӕнимӕ нерв кӕны, ерын кӕсы мӕ нерв кӕны, в плане, что фӕлӕ сӕг дӕр ивинаг уыди мӕ мӕнӕ хорз у мӕ аразынч нӕуӕг фидар, сомбонджы нӕ сывӕллӕттӕ сӕвджысты дарддӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр сӕ хъуыды ӕрмӕстдӕр хай мӕ сӕмӕй куыд горӕт Цхинвалӕн йӕ история баззайа. Ӕмӕ чидӕр зӕронд бӕстыхайы хуызы, зӕронд къулы хуызы исты баззайа. Ӕмӕ стӕй фылдӕр мӕмӕ гӕсгӕ тыхсынч ӕрмӕстдӕр мӕ куыд рӕсугъд уыди иу хид. Дӕхӕдӕг куыд нывгӕнӕг офтӕ зоныс, шос нывгонд нӕ нывгӕнджытӕ шос ныв кодтой зӕронд хиды. Ӕрмӕстдӕр Гасситы Ӕхсарӕн шос нӕ. Бирӕ, бирӕ. Мӕ именно офтӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕ ныв систа зӕронд хиды мӕ офтӕ кӕсгӕйӕ. Мӕ уый тыххӕй хъуыды кӕндзӕн. Уыдон дӕр офтӕ не сты, мӕ сӕмӕй зӕгъой, нӕй, уозмӕ машина дӕр ныххауд, мӕ дичи дӕр ныххауд, фӕлӕ уӕддӕр куыд фӕзӕмбӕлын, мах нӕ история куы нӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ размӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕдӕй нӕ фӕстӕ чи сӕ уыдон офтӕ заджысты, мӕ Цхинвал шалозы сӕ, мӕ джес 15 азы сӕры, мӕ 15 азы сӕры дӕр нӕй. Мӕнӕ республикӕйы бунтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕз уый тыххӕй дзурын, куыд фӕзӕмбӕлд, уӕддӕр та дын дзурын, куыд нывгӕнӕг ма афтӕ. Мӕ дӕхӕдӕг йӕ хуыздӕр зоныс, уымӕн мӕ усы хабӕртты хъӕуы гыццыл размӕ ракӕнын. Стӕй ма зохӕ фехъуыстон, дӕу фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ фарн кӕм и, хӕм саразай нывгӕнджытӕн, цӕмӕй сын уа зал, галерея саразай хӕви. Уыцы хабар баззади. Значит, амӕй размӕ, значит, уыцы галеет фарн кӕсы, уый радтой лӕппуйӕн, значит, лӕппутӕн, чидӕр лӕппутӕн, кӕд уын сӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕмбаргӕ, они подошли очень самое, ну, все может, я им обещал, естественно, дӕр вам бажурыстӕм, исты бынатон скӕнджа, может, там же фарны бынаты, кӕцылсын там сбоку где-то что-то, ну, журинаг ма у, фӕлӕ в целом мы договорились, да, что фарн ратджысты под галерею. Шамеджи, чтоб там было и народное творчество, чтобы там можно было туристер бошедесте, церковь бошедесте, помолились там, посмотрели выставка феттой, шедер подарок, те балхаттой в память о Цхинвале. Хо, а мы можем шедер сдонетерн, фарны тыххӕй, да, мы найдем финансирование какое-то, шедерн гомасеткенем. Тынг джах бынат у, тынг бирӕ гӕнӕнтӕ не модерн саразани, имеется в виду, ничего рушить не надо, естественно, стены усилить, усилить офтӕмӕ фидар у, бетонный у иуылдӕр эду. Я крышан хъӕуы джах саразын, и мидӕгӕй все, что надо. Ну, хъӕуы саразын, уыйджы саразджыстӕм. Мӕнӕ рӕстӕг сӕ, может быть, найдем спонсора, который нас профинансирует, может, нам чидӕр хъусы, кӕимӕдӕртӕ журын байдон, кӕйдӕрты фӕнды, Ршӕунчмӕ сӕ фӕнды хӕжӕртты амайын дӕр, уалӕ солнечные, северные дӕлӕмӕ хом. Хорз хъуыддаг. Ныхӕстӕ сӕвынч уже как бы хотят люди втянуться, стай парламента дӕр и документы на ипотечные эти какие-то надо подготовить, ӕмӕ сомбон очередь дӕр одам виосмын нӕ лӕвджысты, фӕлӕ хӕжӕрттӕ райсысты, мӕ уже сӕрджысты, и они будут каким-то образом выплачивать, фӕлӕ уже хӕжӕры сӕрджысты мӕ кусын хъомыджысты, бинонтӕ уыджысты, мӕ сӕ кӕрӕдзи куыддӕр ӕнгомдӕр сӕрджысты, то есть ӕвш хабӕрттӕ ис. Ох, хиды тыххӕй тофтӕ зӕджын, Тамерлан, я думаю, арочные чеветтер уджени в любом случае. И облицовка будет под веттер гыцыл зӕронд хоз шемеров, зӕронд. И проект, я проект, ис. Ну, несколько ж там проектов было. Мы сейчас именно кӕсӕм ушы мӕнӕ зӕронд стиль гӕсгӕ кӕси. Ма хуна бакудоржест ушы форсмӕ хӕжӕртӕ еудун ош. Ну, ӕви сносмӕ жошавдженисты. Сносмӕ, возможно, со временем что-то и будет, фӕлӕ ерын тӕккӕ хъуыдыйаг у уый, Тамерлан, ды куыд загътыс, журыс уый хъуыдыйаг у, естественно, фӕлӕ не зонын, может быть, ардыгӕй Динамо йӕ фарс имеется в виду, фӕлӕ он балкон кӕси, зӕронд балкон, рӕсугъд балкон. Историческая ценность. Уый просто у рӕсугъд, уый сӕрӕнбонтӕм кастыстӕм, гыццылӕй фӕстӕмӕ нывдӕриуӕй кодтам училищейы, куы ахуыр кодтам, чи карандашӕй, чи куыд, чи. Вот. Мӕ уымӕн сисӕн нӕ, фӕлӕ чысылдӕр моменттӕй, фӕлӕ кӕй афӕтӕн кодтон, уӕрӕхдӕр у, уыджен ерын фидар уыджени мӕ стӕй горбгонд уыди мӕ фале машинӕтӕ нӕ зынди. Куы сыдтӕ, уӕд фале машинӕтӕ нӕ зындысты. Уынгӕг уыди, еле расходили. Сен та уыджени уӕрӕх, дзӕбӕх хид. Нӕ хъӕбултӕ сомбон зӕрджысты расубос кӕнджысты. Фарстатӕ ма нӕм бирӕ баззади. Мӕ хорз уаид, мӕ афтӕ иу арӕхдӕр куы мбӕлӕм, фӕлӕ абон нӕ рӕстӕг фӕци, мӕ дызӕн стыр бузныг, фӕлӕ ма дын иу, куыд фӕзӕгъынц, иу минут дӕттын, уымӕн ма ӕрсӕв Стӕмморт. Ӕмӕ горӕт Цхинвалы сылгоймӕгтӕн дарфӕтӕ табуафси. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи дӕр афтӕ фӕндыди. Тамерлан абон фыццаг у, значит, первый день весны. Сылгоймагӕн уый очень важный момент, но и для мужчин, естественно, тоже. Наступают радостные праздничные дни 8 марта, где мы сможем поздравить наших женщин, наших дорогих сестер, вот, матерей. Мӕ сын мӕ фӕнды зӕгъын, что хорздзинад, нӕниздзинад уын уӕд, а мы вас любим, ценим. Вот. И все будет хорошо. И с наступающим праздником 8 марта, женским днем. Ну, это и наш праздник, Тамерлан. Конечно. Естественно, наши цветы. Наши всегда, заботы. Наши цветы всегда для них готовы, для наших дорогих женщин. Так что спасибо. Стыр бузныг, кӕрбӕстӕ, хӕйыл нӕ эфир фӕси. Бузныг. Бузныг, Тамерлан, сымахӕн дӕр.